Chwng haino hai taisa online earning apps kwtal khe registration bahai khe khainai, bahai khe recharge khainai, bahai khe income khainai, nongno withdraw rok bahai khe khainai chwng phunuknai tabuk. Tamni khe norok full video naidi, tamni khe tai video rok share khaidi, tai tamni khe belai income kaham norok bo ang mama hai khe, omo khe norok bo mandi, tai nini dolok bo mana nangnai. Hwnkhe bahai khe ani video ni tola link tongo, o apps ni link. Norok video ni tola link tongo, naijak omo khe link manai. Hwnkhe tabuk o link o thangwi bahai khe download khainai, bahai khe registration khainai ang phunuknai, nai tongdi. O link o click khaidi, hwnkhe je kaisa kunu browser choose khaidi, hwnkhe ang browser choose khaikha. Ang already download khaijakno, tophano nongno bahai khe khainai nongno phunukna bagwi se hwnkhe nwng oro puila phone number rwdi, arpore o number, arpore password swnamdi, arpore complete khaibai hwnkhe arpore OTP o khaidi, hwnkhe ang nong khai phunuknai ani phone number rwino. Hwnkhe o number sina nangnai. Hwnkhe oro password. Hwnkhe oro password swnambai hinkhe o OTP o click khaidi, hwnkhe oro SMS phainai aphuru. Okay. Charta OTP phainai SMS, hwnkhe charta option o tisa di, hwnkhe oro omo bai khe registration, o registration o sindi, hwnkhe registration khe pai khe nokno aphuru apps kaisa interface khulukjagana, interface khulukjak hwnkhe haino hai taisa back khai phaidi. Back khai phaidi, no aphuru interface khulukjak bai khulukjaknai. Hwnkhe taisa o link o phainai omo khe phaiphidi, omo khe phaikha hwnkhe o link o phaikha hwnkhe oro login now oro sin paidi. Login now o sinkha hwnkhe omo hai khe interface nukjak phaina aphuru. Hwnkhe tola download hinwi swijak tongo kosom bai download, yang tola nai naidi. O download o sindi. O download o sinkha hwnkhe download wngbaino, download wngbai khe nini apps o interface omo khe nukjagana aphuru. Interface omo khe nukjakha hwnkhe nini aphuru nwng je phone number mano phone number di, password di, password rwkha hwnkhe aphuru nini captcha number omono oro tisai rwdi. Hwnkhe ang tabuk khuluk phunuknai nongno. Hwnkhe ani phone number. Okay, omo khe captcha number rwnai, oro login khaidi, login khaikhe interface omo khe phaiyana nai tongdi. Hwnkhe nongni aphuru interface omo khe phaiyana. Omo khe interface phaikha hwnkhe ani oro to already nong sai kwchang khaijak income phaijak. Hwnkhe income nong tomo khe phaiya, norok first o hwnkhe income khaina bagwi, free khaina bagwi 10 taka mano, agi puila o khe 25 taka mano. Oro first free polo hwnkhe oro bai khe ma khainai. Omo khe ma rwnai. Tarpore free mining o rwdi. Click khaidi, yang khe omo khe mang pas bar ma khaiya norok. Pas bar khaikhe 10 taka manani. O 10 taka no norok withdraw khaidi. Withdraw bai khe khainai. Hwnkhe norok bank account rok, bank name rok, email ID rok, UPI ID rok rwnai withdraw khaidi. Hwnkhe 24 hour ni bisingo no nongni account o hamnai. Hwnkhe chwng income to omo free income khaikha, chwng recharge khainai kwbang kuk income bai khe khainai. Tamni hwnkhe kwbang income khainani thang hwnkhe chwng recharge kaisa ma khaio. O recharge o rwdi. Hwnkhe recharge o rwkhe kaisa select ma khainai nwng 500 taka da, 500 taka danai 1000, ang to kwbang dao, 1000 dakha ang. Hinkhe orono 1000 rwi phunuknai. Nwng aphuru bo bai khainai, Paytm bai da khainai, Google Pay bai. Abo khainai. Khe Paytm twi thang, Google Pay twi thang, Google Pay twi thangwi nang khe thani pay o thangwi recharge rok pura complete khainai, swinai. Haini haini ni Google Pay o thangwi nai pay khai ridi ah jaga nukjago SMS phaikhe o SMS o sinwi pay khai ridi. Khe wngkha. Khe khaimani, pay khaimani pore. Khe pay khai hwnkhe nwng 100, nwng to 1000 recharge khaikha, 1000 khe 1000, 1500, 1500, Hwnkhe nongni interface o hwnkhe phaikhe nwng je khaina muchungmani 1500 ni khe oro click khaidi, 1000 ni khe oro, hwnkhe ang 1000 o khai phunuksinai. 1000 o nwng omo khe recharge khaimani pore no jaga khaidi, 3 din da khainai, 7 din da nanai, 15 din da nanai, 30 din da nanai. 7 din hwnkhe nwng total ai 3 din hinkhe 192 taka manai. Hwnkhe 7 din hinkhe 560 taka. 15 din hinkhe 1560 taka. Hwnkhe mas kaisa ni 30 din hinkhe 3840 taka. Tamni hinkhe mas kaisa ni rwdi 3840 taka. Salo 28 taka manai. Dino 28 taka wngwi thanai. 28 taka aswk khai. Hwnkhe 15 din hinkhe salo 104 taka. 7 din hinkhe salo 80 taka manai, 3 din hinkhe 64 khe. Tamni hinkhe omo je jin jeno withdraw khaimano 3 ghonta ba 2 ghonta ni bisingo no nini account o hamnai. Tamni hinkhe kunu dino 24 hour nangya. Nwng o 10 taka puila phuru simi 24 hour nangnai. Nang phano nini aisugo no habwi thanai. Hwnkhe belai ni income kaham tola video ni tola link tongo. O link twi habwi mano. Hwnkhe nok ang withdraw khaimani ni nok nai naidi. Withdraw history o. Successful wngbaikha. Puila phuru 25, arpore 51, arpore 92 taka ang khaikha. Ani duita account tongo, tei kaisa jaga bo. Hwnkhe to video aswk belai loknai, nwng account, bank account ano puila no thik khe khaina di. Recharge rok. Aswk.